chama chetu cha ODM, hata ile shughuli mliona jana ambao tulikuwa na Matiang'i, tunataka tuambie Matiang'i ile chama ataweza ingia na ashinde kura ni ODM. Mnaona hata Ruto, mmeona yeye UDA imekufa, sasa yuko karibu, karibu na baba, anataka aone vile vile atapangwa, si ndio? Gusiengima tigangirore na kwanire severally, and I want to repeat today. Gusike ndoko godia munkeyo keriya kwete kale however is there wait yochorenga yoto osokaribu one dirisate gotoko osokaribu intwa gusia amangana gukwanwa ona ya Fred okengo Matiang'i tokuna gusabirira ebira gusakubinde bitwaye chikura igona ari gotebya abantu ba minto abe plus ori kuna gukwana nga Matiang'i ataso ti OTM tako ira kura sigaganya mangana OTM gusi ebe nande na igwa goteba nga chiko nga bantu monto taiko chiko bwate kura nga go chiko seri ukorugusia ona gwake kura gusi nando yako seri ningo geko geraba gusia bago korega siga de chinguru jabo omaya koruo bwate chiba secho chiro chitika bogera bagatari otenga papa naro como cambe ne libone ga papa tayo gusita ta papa bono Matiang'i yando kole biashara bio kiana igonde chairman ya this caucus and igona ataka gukwane kigusia bagusiba itubaigwe aho barakagenge group yeye gebwata mangana maybe ebitina gebwata mangana maybe yoko bwati abantu bolimo lakini bono tigamba tebya bagusiba minto egento kegendererete kiageriro mugusi maybe otwarire enkoro yogo kunwa kuri siasa na mabera nechi nenda mwamu egente getangani neke iga gusi igotokoro kunga minority tribe ndoli banye negusi bono igabuna tole bono iga nabonda atake ko babori abana ba minto abakaka ba minto abangina ba minto kiro umuntu orega ekeroko genda chi county chinde igongo kwana muno umuntu nde informed igo konyoranga abanyene ne bago chorwa bakore gasi yabo asengenjo ya devolution. The meaning ya devolution igemine tingi chibesa chichiche resources chitokega nabantu baitu batware chibesa egere bakonye muna bono togoro dadiringa nkori gitole chikura chingao chinene abantu baitu batoke bago chikori chikure icho ekera babwata chibesa mufuko taringa no muntu oyo mugo chaka kori chikure icho mangana ODM gusi ebe nande na igwa goteba nga chiko nga bantu monto taiko chiko bwate kura nga go chiko seri ukorugusia ona gwake kura gusi nando yako seri ningo geko geraba gusia bago korega siga de chinguru jabo omaya koruo bwate chiba secho chiro chitika bogera bagatari otenga papa naro como cambe ne libone ga papa tayo gusita ta papa bono Matiang'i yando kole biashara bio ono iga serikali ero temanya tio mugusi mana abaichuma ntubuna abagusi ntoigwete biya sana ekiagera abagusi basokire umwana wabo ku Fred okengo Matiang'i koriyo president na tuko mwakero yo minto onarebo enaku ondari oyo orenga monaintwe agakaribisa abageni gusia akachakira koru bo mwaka Matiang'i nka gocha mpaka stadium tiganya samu beko na kubwa mono into abagusi ntu gyatoretire noko tebya abagusi mbara iki totagete batura ase ekiama kyomugaka Fred okengo Matiang'i. Number 1 otuta muntu kuguri chat mama monyonga yakera otenene naintwe oire oyo minto Fred esiva gusi na isko ya gusi. Number 2 ntutagete oyo minto nyarigo yakora na yaro otenene ama naintwe obeye naintwe na ane no ale kiamekyo kyagusiye kuroku upa na chubiri amangana ande nabala ibanda bo kuriyo bujumbe nabala abajumbe bali barenga ama naintwe lakini obana mangana yoko genda Mansai gwatolete statement ngao gusiye ngima tigangirore na kwanire severally, and I want to repeat today gusiye